Sabab peuraturan idéh dayah lôn lagée peuraturan Kuta Krueng, dan lagée peuraturan Mudi, dan lagée peuraturan Ceutrun, lagée peuraturan Lhok Nibok. Jai that peuraturan keu inan, nyang ka jeuet ka lôn kupeugah gabong. Kupeusapat, kubina peuraturan, kuolah teugeurok. Bismillahirrahmanirrahim. Dan meunyoe peureulée ngat berhasil hidayah, ilôn hidayah, idéh hidayah lôn peugah, hidayah droe lôn. Karena arahan daripada gurée-gurée, lôn mulailah di Rohul Mudi. Di dayah Rohul Mudi ada uang infak simalam 1000. Yatim kan yatim, wajéb meuseudeukah hidayah lôn, meunyoe hana kucukôp. Peugét peuraturan agama. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Geuyue meuseudeukah sabe-sabe dan ngat beureukat, ngat bagaih trang até. Lôn deungoe sabe-sabe teuh meurumpok ngon gurée-gurée geupeugah, neupeugah, neupeugah. Saya keupingin sangat lôn keuneuk peubuet ata arahan gurée nyan. Ka lheueh lôn deungoe dalam kitab, ka lheueh lôn baca, ka lheueh geupeubuet lôn, maka lôn praktek di Rohul Mudi. Di Rohul Mudi wajéb meuseudeukah simalam 1000. Uroe nyoe dan ata nyan na lôn musyawarah ngon Abu, neuyue lanjutkan lé Abu. Sabab peuraturan idéh dayah lôn lagée peuraturan Kuta Krueng, dan lagée peuraturan Mudi, dan lagée peuraturan Ceutrun, lagée peuraturan Lhok Nibok. Jai that peuraturan keu inan, nyang ka jeuet ka lôn kupeugah gabong. Kupeusapat, kubina peuraturan, kuolah teugeurok. Lôn camci ju bacut-bacut taho. Beuhi. Teuh meurumpok ngon Abu, tanyong lé Abu. Ka mulai beuet hidayah? Ka, Abu. Kiban beuet idéh dayah? Lagée Kuta Krueng, Abu. Kiban lagée Kuta Krueng? Peuet watée, Abu. Lheueh suboh, boh gurée. Lheueh leuhô, malam. Man Abu na beda bacut. Kiban beda, beuet peuet watée. Lheueh suboh, Abu, di idéh di Rohul Mudi hana beuet kitab. Beuet peue cit? Lôn yue beuet Quran, Abu. Mandum aneuk miet lheueh wirid suboh, cok Quran sapo-sapo beuet. Beuet-beuet tamat. Dari alif lam mim sampai tamat, watée ka tamat riwang lom bak thot. Pakon meunan? Ngat jeuet ya phai, Abu. Tabeuet mahé meuka ibeuet sabe-sabe ka maphai keudroe enteuk lagée ureuëng jak kheun kulhu lam gampông. Ha, hana gak teupeue surat Ikhlas nyan lé ureuëng. Hon jak kuat Samadiyah, putra lé Samadiyah nyan, jak kheun-kheun kulhu. Maphai keudroe walaupun tan geuseumayang kulhu jeuet kheun. Kon gaphai, maphai bak geudeungoe-deungoe. Jadi bék malée geutanyoe Abu ngon ureuëng laén jipeugah hana hafid lam dayah tanyoe, maka lôn peugét hafid alami. Na ibeuet di dayah Mesir teukeudi na tinggai sajan lôn meulée thon, berarti lam sithon tamat Quran 12 goe. Wajéb tamat sibuleuen sigoe. Wajéb tamat sibuleuen sigoe. Na 12, na sithon, berarti tamat 12 goe. Man meunyoe 3 thon, 36 goe. Man 36 goe meunam juh kon jeuet ya phai, meunyoe jeuet hana ya phai berarti bangai that jih. Ata-ata thon dikeue masa jeuet maphai. Oh jeuet buat. Ha, meunyoe lagée nyan jeuet. Ka geuh beuet Quran. Teuh meurumpok ngon Abu Mudi. Lôn jak peugah nyoe Abu ka mulai beuet. Kiban beuet idéh dayah kiban beuet. Gai Mudi. Dayah Kuta Krueng, gai Kuta Krueng. Dayah Mudi, gai Mudi. Kiban lagée Mudi, lhée boh watée beuet. Bak padum mulai, poh 8. Poh 8 beungoh hai beuet. Lheueh leuhô dan malam, beuet. Lheueh suboh Abu, na lheueh beuet Quran awai. Pakon meutamah beuet Quran? Meunoe Abu, sira tapeurunoe phai Quran. Dudoe lôn peugah, i dayah Abu na lôn peuwajéb seudeukah. Hana peue-peue teuma nyan. Hana, sang Abu. Pakon hana? Taci ngieng, bék jeuet keu teungku kriet. Sabai tanyoe biasa teungku peugah meuseudeukah. Teuh meuseudeukah, peugah bukah keh. Nyan hai jah nggo. Asai ka ihue celeng ka pura-pura geue keh. Hang teungku hana mo tao. Droe ku hana galak ku meunan-meunan. Ilôn kon teungku bela-bela klub, meunyoe kon-kon cit. Ku tabela klub salah malém teuh. Bola-bola pojok pih tanyoe ka tapeugah kornen. Ha? Bola awot pih tanyoe absen. Untuk bela droe, hanjeuet meunan. Kuta Krueng meunyoe teukeudi jalan, hana payah lé badan dayah. Cok dayah-dayah keudeh gob. Ha? Badan-badan nyan cok gob. Nyoe dub noe ramé ureuëng. Simalam 1000. Papa teuh, gohlom na seujarah ureuëng meuseudeukah papa. Meunyoe na ureuëng yö bak geumeuseudeukah papa, nyan ka jeuet cok dong pasoe nyang dah cok tah ya woe. Peue sit kajak beuet keunan? Meunyoe kriet mantong lagée gohlom kajak beuet. Jak beuet mahli kata, mahli tahkek luwa dalam. Seudeukah entak keu malam nyoe 1000 rupiah. Han seusuai iéleumé ngon seudeukah. Amal han seusuai ngon buet. Nyoe lôn peugah ata nyoe, Teungku meutuah, keu neumulai. Nyoe kutamah peuraturan malam nyoe, kutakeureueng. Bék neuwoe-woe. Nyang geupeugah lé Abu bék Andrew, nyan hana si-si. Tapi nyoe kusatu kumeurumpok ngon Abu, kupeujadeh. Sabab pahala kon keu geutanyoe toe, keu mak keu yah teuh. Kiban cara jok, jok bak keutua glah, peuduek céléng inoe dalam meuseujid. Peuduek céléng raya. Simalam 1000, na ureuëng 1000, simalam 1 juta, sibuleuen 30 juta, sithon kana gang barô saboh. Pane na tameuseudeukah 1000 sabe man. Até trok pai gampông tiek meuribée meuhi na mudah rezeki bacut. Bék lagée-lagée thot, bék alhamdulillah dia até trok to. Até geureu'ob alhamdulillah biasa. Teungoh cék cunok pruet até alhamdulillah. Ci cuba beuseudekah. Sabab péng nyan habéh cit. Watée tameuseudeukah péng seb cit. Ideh ayah lôn aneuëk yatim wajéb meuseudeukah. Lôn peugét pengumuman, soe nyang hana péng céléng, cok bak lôn. Wajéb 1000, lôn bi péng 2000. 1000 keu céléng, 1000 ongkoh tiek, kupeu-upah meuseudeukah. Tapi hana papa kulôn. Dan han papa, insya Allah, dengan izin Allah, dengan doa-doa gurée. Lheueh bilék, nyan meunyoe na neujak bak dayah lôn, na bilék boton. Meunyoe bilék tamita péng i luwa, bilék tiplek. Bilék péng céléng, sabe keudroe-droe, boton iteubiet. Berarti beureukat. Dan na seujarah, watée tanyoe tameucéléng-céléng péng, tacok péng nyan tapeugét bangunan walaupun ubeuet, kita punya sejarah. Dan geutanyoe han tawoe, kita punya semangat untuk melihat sejauh manakah manfaat. Watée singoh ka rayeuk, ka tameukawen, ka tawoe gampông, tacok aneuëk tajak intat keunoe kuta krueng, jeuet tapeugah bak aneuëk teuh. Peue tapeugah? Nyak, nyan bilék yah keupeugét. Kamoe jameun meuripée péng 1000 sapo. Kamoe meuripée-ripée péng simalam 1000 untuk kamoe peugét bilék nyan. Beukateupeue nyak, kah bék ilée kawoe meunyoe gohlom kapeugét bilék ramé-ramé keu saboh. Nyan adoe meutuwah ci cuba. Dan tanyoe ék beuet beuna ie seumayang. Pakon? Bék galau. Bék mawoe nah. Tanyoe kan sering tapeugah mawoe. Nyan péng ban trok i gampông, tapi teutehe-tehe keu manok keuneuk. Teuteungeut-teungeut ateueh balée. Na katokon pakon mawoe. Na ureuëng jak tanyong bak Abi Hasan Syadzili, "Wahai Abi, apa yang terjadi dengan diriku? Aku padahal tidak punya masalah, tetapi hatiku selalu dalam kegundahan." Geutanyong lé Abi Hasan Syadzili, "Peue na masalah mai droeneuh?" "Ka lheueh gohlom peugah lôn hana masalah." "Na utang na kadang." "Hana, hana masalah sapeue lôn lam donya nyoe." "Man pakon sit susah?" "Nyang ka hana kutukon kutanyong bak droeneuh. Pakon susah lôn? Pat nyang lôn duek hana mangat." Dudoe neupeuet lé Abi Hasan Syadzili, neupike-pike, peue teuma geupeuteubiet peundapat. "Tahukah kamu kenapa hatimu itu dalam keadaan galau?" Meunyoe bahasa uroe nyoe galau, meunyoe bahasa tanyoe dayah mawoe. Woe lagée keureungkong keunong tujoh hana pampung. Wei, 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 tilop siblah-blah teuthon. Nyan hana tathée, ha? Bak kulah, roh meusikai go, sikai go-go. Nyan ban muma, meunyoe ijazah nyan ka tiep uroe meutuka. Aléh laju meuna tameukeupot. Biasa nyang hidayah. Dan nyan pih jeuet keu seudeukah. Tapi meunyoe sikai go hase, bèk lakèe idin. Ha, bèk treuk meunoe. Alah, ibi siat. Ha, boh sikai boh bai go, dia pleue jua gata nyan hanjeuet. Nyan desya teuh. Ci angén keulai lam kitab hanjeuet. Teuma meunyoe ijazah na pat dan idin keu seudeukah. Aléh pih ijazah mupo itam pat. Ka ilhah bak kulah inan, dan trok tanyoe ijazah nyan inan, mantong uroe nyoe mantong inan. Kadang ureueng-ureueng po ijazah ka iwoe gampông. Man ék jeuet nyang ata gob teutap ata gob. Teutapi jangan pernah geutanyoe hana tabi idin. Nyang taneuk peugah, kheun Abi Hasan Syadzili, itu karena dosa batinmu. Kalau Allah sayang kepadamu, itanyoe na dosa dalam até. Na dosa, dosa baten geukheun. Gohlom lahé dosa nyan. Nyan meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, geupeususah tanyoe udeb lam donya nyoe. Tajak keunoe kon, tajak keudeh kon, taduek inoe kon, taduek ideh kon. Nyan ikheun galau. Pakon galau? Karena ada dosa baten. Kiban cara tapeuubat? Meunyoe kheun Abi Hasan Syadzili, ngat bék mawoe, maka perbanyakkan istighfar. Selanjutnya iringi dengan salawat. Nyan cara peuubat mawoe. Na katanyoe? Hana katanyoe? Ha. Tueng seumayang, meunyoe kira-kira ka mawoe, ka teuingat u gampông, u gampông hai tawoe cit. Itanyong lé ngon dalam bilék, peue lé kah teudahe-dahe? Hana kutanyoe. Pakon hana katanyoe? Hai ka kupeugah hana kutanyoe. Nyang hana meu'oh-sa'oh tanyoe nyang keunong theu gob. Kan pakon putra na masalah, adak kupeugah dah hana katanyoe cit. Pakon? Susah ku. Pakon man susah? Nyang ka hana kutukon. Mang kawoe gampông dah. Utawoe ban trok. Pane na idin that. Taék beuet kon, tatreun beuet kon, sapeue-sapeue kon. Nyan péng na sajan teuh, tapi susah cit. Ngon beurangkat sawoe han paih geutanyoe. Göt iteumanyong lé ureuëng, han paih bak punyueng teuh. Nyan geukheun mawoe. Itu galaumu tingkat tinggi na. Nyan meunyoe bit tapeutheun pungo. Seugop igop hai nyoe peuubat. Cara peuubat, jak bak kulah, tueng seumayang, seumayang hajat dua rakaat, baca istighfar sampai aman. Meunyoe hana aman, bék piôh. Meunyoe brat na dosa baten, hai teuh dosa baten, sakét até keu gurée. Geuteumanoe teuh bunoe. Tapung keunong seupôt. Nyan titangieng gobnyan silop teuh. Titangieng silop gobnyan teungku nyan. Geupreh. Bak yue preh lé tho geude. Oh, tayue preh teungku gobnyan ka jameun ka geupreh-preh deh. Beungéh teuh. Hana puas até teuh. Titangieng gobnyan kan tiet lé lahan jantong teuh. Nyang hana tapeugah bak gob. Tapi tanyoe dendam keu gobnyan. Nyoe lagée nyoe geuilanya kée geupreh. Até na aneuk gobnyan nyoe han kuwoe ilée kupreh. Tantang ka teuntée na até dayah. Nyan dosa nyan. Dosa baten geukheun. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, langsong geubalah susah. Maka sadarilah, meunyoe geutanyoe ka susah, nyan geutanyoe na masalah baten deungon Allah. Cara peuubat jih bagi, nyan nyang teungoh peuubat droe teuh dan gurée geutanyoe. Kareuna seuréng geutanyoe teuh meurumpok ngon gurée, kiban cara teungku gata susah lôn, nak tueng seumayang, na baca-baca seulaweuet keu teungku. Geutanyoe hana yakin teuh. Ka tapeugah susah nyang geukheun. Nyo kan? Nyo, awai lôn jak beuet, kiban ka peugah kon. Nyoe keuneuk peugah peungalaman ata nyang beurojih-beurojih bak lôn. Uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe jeuet neupakée, neupakée. Udhu beuna, seulaweuet beuleu, peuraturan bék meunentang, dan usahakan geutanyoe beuseulalu dalam ridha seorang.